I'm a 1 million-year-old genie. I've been granting wishes ever since the beginning. You got three wishes. Uwa unyaka in. You got three wishes. Teta unyaka in. Ngeva Jimmy. Dumela Jimmy. Leina la ka ke Smoke. Unyaka stoki. Vara vola. Eh Jimmy. Leina la ka ke Smoke. Unyaka stoki. Vara vola. Bathong nna re Jimmy o wa gafa. Go iragalang go lofa ba itse wa bereka mos. Ai, or maybe o Hong Kong Jimmy. You got three wishes left. Teta unyaka Eh in. papi Jimmy. Ke batla go nna le crush ya ka. Wa utlwa re ke reng? Hey. Eh papi Jimmy. Ke batla go nna le crush ya ka. Ufuna uba i-crush yakho vala. Hey, le Jimmy njani kanti? Oh, hayi isendim uSmoke. Ndithe ndifuna uba kunye ne-crush yam. Not ubundijike ndibe yi-crush yam. Khathi ndisosenkroba uba uphetheni la. Kwenzekani la itishu zifunani la. Hey, hayibo. Hey, hey. You got three wishes left. Thetha unyaka in. Ndibuyisela ndibe ndim then undikhulisa amaphiko. Uthini? Ndithi ndibuyisela ndibe ndim then undikhulisa amaphiko. Oh, ufuna uba ngu-LP vala. Ah Maria hlanya le jini, ngifuna ukuba uSmoky ngibe namaphiko, yona manje ngiyenza uphiko, mara awuthi ngibheke ukuthi kunani la. Yo, uyaluza uMandisa ke la. You got three wishes left. Thetha unyaka in. Yane mara uzwa wena jini, empeleni you are a deaf jini. Bheka ngibuyisele ngibo Smoky, wamisa nje iyogcina seyixabene. Eh, usiya utheni? Siyogcina sixabene. Ufuna uba ngusiya. Voila. Hey, nangu umhlola inene ndivele sesisibhanqa sejini. Hayibo, kodwa mani sosejonga. Hayibo, hayibo, thini phi, thini phi, thini phi? Andiboni. Oh, ufuna ndikubuyisele ibe nguwe. Voila. Oh, finally, letsatsi la be la phirima, ke ntse ke dealana le genie ya nonsense. A e foko fela ke nyaka 8. In advance. Hey abantu balahla izinto ezi-right la ngaphandle, igolide phela leli. Eh? Ha!